So fe enw i yw Ceira Smith, fi'n dod o'r Rydaman, Ysgol Dyffryn Aman, a fi'n graddio gyda gradd daearyddiaeth. Wel, ar ôl tair mlynedd, mae fe'n neis i gael un diwrnod gyda pawb gyda'i gilydd, really. A mae fe'n neis i gweld pawb gyda'i gilydd, yn dathlu gyda'i gilydd, i dathlu just beth ni wedi'i wneud trwy'r blynyddoedd. Mae wedi bod yn gret. Un uchafbwynt, fi wedi bod yn llywydd o gymdeithas daearyddiaeth, Jogsoc. So mae hwnna wedi bod yn uchafbwynt fawr i fi, just bod ni'n gallu trefnu stwff fel wythnos rag, stwff fel am, mae fe wedi bod yn uchafbwynt, ond mae Aber wedi helpu lot gyda hwnna. Teimlo eitha emosiynol, fel o'n i'n gweud, gweld pawb gyda'i gilydd am un tro ola, ond mae fe'n neis taw Aberystwyth yw'r lle i ni hwnna. Lle arbennig i fi, mae Aberystwyth eich ddim awgrymu fe fwy i rhywun. Mae wedi bod, mae wedi helpu fi dros y tair mlynedd, mae wedi bod yn ffantastig i fi. Licen ni neu gradd meistr yn maes cynllunio yn daearyddiaeth, a hoffwn i mewn i cynllunio trefi wedyn. So mae Aber wedi paratoi fi ar gyfer astudio'n bellach, a hoffwn i fy mlaen i wneud hwnna.